Hi everyone, welcome back to my channel. So moi family members sob kini ase, I hope sob bhal thakibo na. So ekta apnan ke Mother's Day la photo moi olop extend kuri dikena ase. Ki karne koise koile toh, ami khan saman toh phunchibo thaka olop delay hoi jaise. To etu pra phunchibo napara hoise, aru customer khan ahi kena hudi thaka pra saman phunchibo thakise hoile bi nophuncha karne ami khan aru 1 week laga extend kuri dise. Next coming Saturday tak hobo, etu la date ami ekbar sai dibo, date kiman tak hobo. Then saman phunchibo thaka toh delay hoi jaise. So, ami khan date 17 tak extend kuri dikena ase, offer toh same offer thakibo. Saman khan olop delay howa karne ami khan extend kuri dikena ase. So, ami khan aro alag stock khan aise, sosta la toh aha nai, sosta la toh khotom hoi kena ase. Hoile bi ami khan olop bhal good dam alag khan ahi kena ase, aru bag khan aru koa nishina, kiba Frontec laga Bluetooth speaker khan ahi kena ase, trolley speaker, apni khan ke dikhai dibo. Ami khan yate etia Frontec laga 150 watt laga ahi kena ase, aru etu laga MRP toh 33,700 ase de, 33,700. Hoile bi apni khan ke etu offer price te 23,000 pra dibole ase. Sabi kiman discount kuri dikena ase, 23,000 te dibole ase koina janai di ase. Etia time te Frontec laga etu 120 watts la ahi kena ase, aru etu bi tate duita mic pabo, battery laga ase, trolley speaker, aru heavy ase, aru sound quality khan toh bishi bhal ase. Apni khan logot khan te ahi kena check kuribi, aru etu toh apni khan ke 27,500 ase. So apni khan ke 18,000 te di dibo koina janai, 17,000 te dibo koina janai di ase. Aru ami khan yate Frontec la 80 watts la ahi kena ase, etu toh mic toh ekta pabo, aru 20,900 ase. Hoile bi apni khan ke 14,000 te di dibo koina janai di ase. Etu Frontec laga etu speaker de. Ena hoina ami khan yate aro ahi kena ase, Rockstar laga double stand, keyboard stand, double thaka la, aru single la bi ahi kena ase. Etu karne janai di ase. Etu bi apni khan discount pabo, etu eman discount napabo, olop olop discount pabo koina janai di ase. Etu ami khan yate aro ahi kena thaka toh, apni khan etu sabo best quality, apni khan ahi kena sabo, apni khan ke etu bi offer price te rakhi di ase. Etu toh tinta color, sunburst color te ahi kena ase, natural aru black te ahi kena ase, aru apni khan pickup khan sabo paribo de. Aru etu la toh T-Fly brand ase, apni khan equalizer sabo, finishing khan bishi bhal, apni khan etu bag bi pabo koina janai di ase. Ena hoina ami khan yate aro yate Tecno laga ahi kena ase. Tecno laga apni khan sabi, equalizer la red note te duita color, ekta sunburst aru natural color te ahi kena ase sabi. Etu bi apni khan offer price te pai jabo, 7,500 te. Just jaldi ahi kena, etu toh limited stock ase, duita piece ase etu toh. Aru ami khan yate manu khan bishi demand thaka na, bishi manu demand thaka Rockstar brand laga na ahi kena ase. Etu khan bi finishing khan bhal ase, equalizer ase, dhuribole bi aram ase. Apni khan color khan sabo paribo. Etu bi apni khan ke offer te rakhi di ase. Offer price te 12,000 te ahi ase koina janai di ase. Aro ami khan yate red note te 40 inch te yate apni khan sabo paribo. Hey. Kiman finishing khan eman bhal ase, apni khan sabo paribo. Equalizer thaka laga, aru etu chubole eman smooth ase, sound quality bi bhal ase. Apni khan ahibo paribo. Etu bi apni khan ke 13,500 te rakhi di ase de. Etu toh bag nai de. Khali bag toh ami khan T-Fly te company para dia nimite T-Fly te bag di ase koina janai di ase. Etu la time te sabi electric guitar laga manu bishi demand kuri thaka, hudi thaka na, electric guitar leather laga apni khan sabi quality khan sabi, apni khan ke offer price 2,500 di ase. Ekta etu te ahibo aru ekta black color te ase na. Etu khan bi moikhan te available ase, sabi, apni khan electric guitar laga ase de. Aru moikhan te acoustic khan ase, 30 inch laga na, 30 inch laga acoustic bag ase. Moikhan 30 inch etu khan, etu bishi kore, 30 inch la bag khan. Etu bi apni khan sasta te pai jabo koina janai di ase. Etu khan te bi offer. Moikhan te acoustic guitar bag khan ahi kena ase. Etu pura offer te thakibo koina janai di ase. Aru bass guitar bi, bass guitar laga bi apni khan te dikhai di ase, etu sob tu offer ase, aru etu logote moikhan yate aro drum bag na, drum stick laga bag ase, etu apni khan sabo paribo, apni khan ahise koile toh, sabi, quality toh, apni khan etu Bishi apni khan online te bishi dam ase. Aro etu tu ami apni khan ke offer price 350 para dibole ase de. Drum stick bag de apni khan ahi kena lobo pare. Aro etu la quality bhal, aro etu para bhal quality bi ahibole ase. Etu apni khan ke janai di ase. Aro moi la shop tu Twin Music Store, Purana Bazar, Daily Market. Bazar te ahise koile tu apni khan pai jabo. Bazar ahile bazar la te hi building ase, etu la first floor te ase. Thank you so much.